Bɣiɣ ad d-awiɣ awal s la vidéo-yakini, ɣef kra n tlufa i d-ttemlileɣ. Ttemlileɣ-d lɛewj. Ttemlileɣ-d lɛewj d wid iɛewjen. Ur ẓriɣ ara i lmezwir acu ɣef i ten-id-ttemlileɣ. Acu ɣef i d-ttemlileɣ kra imeɛwuja, umbeɛd heddreɣ-awen-id fell-asen acḥal d abrid tura, mačči d yiwet, mačči d snat. Taggara, imi ɣezzeɣ mliḥ deg wallaɣ-iw, ufiɣ belli ttemlileɣ-ten-id, axaṭer imahat yebɣa Rebbi, neɣ iwelleh-iyi Rebbi, bac akkenni ad d-hedreɣ ɣef imeɛwuja-yakini, ɣef wayen i xeddmen. Donc, c'est l'occasion, axaṭer tella une chaîne YouTube i ssexdameɣ, ssawaḍeɣ-d awal bac ad t-id-teslem, ad teẓrem amek i d-ḍerrunt tlufa-yakini. Donc, nekkini mkul ṣṣbeḥ ttekkareɣ zik, leḥḥuɣ, ttruḥuɣ tamiwin yemxalafen i temdint n Tizi Wezzu. Tamezwarut xeddmeɣ akken axaṭer ṭṭebba weṣṣan-aɣ bac ad nelḥu, bac ur nettɣimi ara kan deg uxxam. Ilaq, tella une étude akkenni i d-yennan, i d-yeqqaren belli ilaq bnadem ad yelḥu, ma ulac, ma drus, ma drus, 40 dqayeq deg wass, d acu i 3 eyyam, 3 eyyam di ssmana. 3 eyyam di ssmana, ilaq mkul ass ad yelḥu azal n 40 dqayeq. Bac akken ad iḥuss iman-is bien. Effectivement, deg xeddmeɣ akken, ufiɣ iman-iw bien. Donc, llan wid imahat i d-ttemlileɣ i Tizi Wezzu, ttxezzaren-iyi-d, même lǧiran-iw, nnan-iyi-t-id, nnan-d nwala-k dihin, truḥeḍ ar dihin, truḥeḍ ar dihin. Nekki d tikli i leḥḥuɣ, et en même temps, ttobserviɣ, ttemlileɣ-d, ad d-mlileɣ akka, ttemlileɣ-d arraw, leɛbad lɛali. Qqaren-iyi-d iɛǧeb-asen leqdic i xeddmeɣ. Ça m'encourage d'ailleurs, imi ara sen-sleɣ akkenni ad ten-iɛuzz Rebbi. Mi ttemlileɣ-d wiyiḍ, yeɛni, zad-asen tḥerci neɣ amek, umbeɛd nekkini ur qebbleɣ ara akkenni, mi ara ten-waliɣ tella d taḥraymi cwiya di tikli-nsen, neɣ suluk-nsen akken qqaren s taɛrabt. Donc, ttarraɣ-ten ar umkan-nsen, ad sen-iniɣ tɣelṭem, hata deg wacu i tɣelṭem. Yeɛni, ad wen-d-ḥkuɣ kan taneggarut, taneggarut, umbeɛd mazal ad d-ttawiɣ, axaṭer nniɣ-awen, icebba-d Rebbi, iwelleh-iyi Rebbi, bac akkenni, anda d-ufiɣ lɛewj, ad t-id-iniɣ, bac imahat, neḍmeɛ ad qeɛden yimdanen iman-nsen, wid ixeddmen akkenni, ad rren aḍar, ad s-inin ayagi d lɛewj, ilaq ad lḥun deg ubrid. Ussan iɛeddan, leḥḥuɣ-d rrif n sbiṭar. Leḥḥuɣ lḥiḍ, lḥiḍ. Lḥiḍ, lḥiḍ n sbiṭar. Tella tili dinna, donc, wwiɣ lḥiḍ, lḥiḍ. À gauche, ṣubbeɣ lǧiha n 1er novembre, stade 1er novembre. Malheureusement, mlaleɣ-d yiwen, ula d netta iruḥ-d lḥiḍ, lḥiḍ. Akken i tt-yexdem yiwen ubrid, nniɣ-as, la, wakken ur tt-ǧǧiɣ ara ad iyi-tt-yexdem. Imi uqbel ad d-yaweḍ ɣur-i, ḥebseɣ, ḥebseɣ, dewwreɣ akkagi, ḥebseɣ deg umkan-iw, lḥiḍ, tekkaɣ lḥiḍ akkagi, hata yewweḍ-d winna. Imi d-yewweḍ, yebɣa ad ṭṭixreɣ, ad jebdeɣ iman-iw i lḥiḍ, ad iɛeddi, ad iɛeddi netta. Imi d-yewweḍ ɣur-i, nniɣ-as, ɛeddi, ɛeddi, atan ubrid zdat-i. Ana da, din ara ɛeddiɣ, la priorité, et cetera. Nniɣ-as, xdem cciṭan, ruḥ ad truḥeḍ kan, ala. Dɣa yebda yessali, yessuli degré, ciṭuḥ akkin i tura, yessuli degré, yebɣa ad yewwet ddreɛ. Tɛejbeɣ, nniɣ-as, aḥraq, yessaweḍ ar wayakini ad yewwet dduz. Mbeɛd nniɣ-as, aha kan, wwet-d, seg-in ad nwet. Mbeɛd ixẓer, iwala, je Merḥala tɣelbeɣ, yeɛni, ur skiddibeɣ ara, aṭas, aṭas les exemples i sɛiɣ iman-iw, zik, ad d-iruḥ yiwen akka, ad inwu ad yeḥqer. Taggara, ad yuɣal d netta i yettɛeggiḍen. Nniɣ-as wwet. Mbeɛd iruḥ, yuẓ ar zdat, yenna-d, awa, akken kkateɣ ara, yenna-d, yak kečč aql-ak leɛmer n baba neɣ n jeddi, amek ara k-in-wteɣ? Nniɣ-as, imi teẓriḍ akkagi leɛmer n baba-k neɣ jeddi, ayen ur tettqadareḍ ara, tufiḍ-iyi-d, ad tewteḍ, ad tɛeddiḍ, ayen ad d-tawḍeḍ, ad d-tiniḍ yir awal, ad tmenasiḍ, ad tewteḍ. Ur tessineḍ ara d acu d le respect, ad tqadreḍ lɣir-ik, surtout ad tqadreḍ lɛebd meqqren. Ayen ad tessiwḍeḍ akka, twalaḍ d lɛebd meqqren, u xlaṣ, eǧǧ-it. Axaṭer lɛebd meqqren, imi ad t-yeɛya, imi ad t-yuḍen, keččini meẓẓiyeḍ, d ilemẓi akken, ufa, d ilemẓi, waya, yesɛa waḥed n 40, 45 sna i leɛmer-is, nwaḍer, yettɛeggiḍ, yettruḥ akkit. Lmuhim, ttxeǧǧaren-d akk leɛbad dinna, xas yeɛni ur ẓran ara d acu i yekker uḥaḥa-nni dinna nekk yid-s. Mais balak tura ad as-slen, win ara iwalin la vidéo-agi ad yefhem belli ɣef lḥiḍ, lḥiḍ. Nekk lḥiɣ-d lḥiḍ, lḥiḍ, netta iruḥ-d lḥiḍ, lḥiḍ. Wara yeǧǧen wayeḍ ad iɛeddi. D taqsiṭ-nni, tyaziḍt akked tmellalt, anwa ara yezwiren. Dɣa lmuhim, mbeɛd iruḥ, bon, ur d-yeḍri walu, nuɣ ara, yeɛni, ad nemyewwat, mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen, ad d-weṣṣiɣ kra n les jeunes, balak ad tḥeqrem imɣaren. Imɣaren, llan wid yekkaten karaté, llan wid yekkaten judo, llan wid yejehden. Cfiɣ-as yiwen ubrid di square 1er novembre. Ttmektayeɣ-t-id ar tura. Yiwen umɣar dinna, meẓẓi lqedd, mi d aquran, d aquran dɣa d ṣṣeḥ. Ɛni yiwen jeune dinna deg uleɣmus akken meqqer cwiya uɛebbuḍ-is, yebɣa ad t-yeḥqer. Yebɣa ad t-yeḥqer. Iba yeṭṭef-it umɣar-nni, yettɛeggiḍ winna. Waya, wa dayi-nneɣ yella, sellket-iyi, sellket. Ixneq-it. Winna yenna-as, "Wellah ad sweɣ idammen-ik." Acu i tḥeqreḍ keččini? Donc, ttḥadarut, ilmeẓyen, ad sen-iniɣ ttḥadarut, balak ad tḥeqrem imɣaren. Xaṭer imɣaren, yeɛni, ula d lqanun yenna-t-id, lqanun ilaq ad tqadreḍ amɣar. Lɛebd meqqren, ilaq ad tqadreḍ. Lqanun ad s-yefk lḥeqq, ma tennuɣem neɣ yenna-t, d amɣar-nni mi ara yefk lḥeqq. Ula ilemẓi. Xaṭer tella la valeur akkenni, ula lqanun, leqder, ilaq ad tili. Juge ad iwali ilemẓi yewwet amɣar, ad ilum deg ilemẓi-nni. Donc, ttḥadaret, d lɛali leqder. C'est vrai, tura lqum n tura i d-yekkren, ixuṣ leqder, ixuṣ leḥya, ixuṣ, qqaren, ixuṣ leqder, ixuṣ leḥya, ixuṣ uḥezzeb. Ḥezzeb yiwen uqbel ad d-teḍru. Malheureusement, ixuṣ la jeunesse n tura. Ula d tulawin, ula d tulawin, ttruḥuɣ akkagi di kra n les administrations, ttemlileɣ-d tulawin xeddment lxedma-nsent, ttqadarent, ttṣeḍḥint, ttbeddadent lɣir-nsent mi ara d-iruḥ yefru temsalt. Mi wala llant kra n teqcicin, ay s-id-ufant timekwan n lxedma, ur sɛant ara l'expérience neɣ amek, wallah ar bezzaf, ssemɣarent iman-nsent. Melmi kan ussan akken iruḥ ur d-qqareɣ ara l'institution, axaṭer mačči d la faute-is. Wallah ar ufiɣ kra n teqcicin, wallah ma ssnent d acu i d leqder, mačči ma ssnent d acu i d leḥya. C'est malheureux. Ama d lebɣi, aqcic neɣ taqcict neɣ argaz ara yesɛun lxedma, yesɛun, s-id-yefka Rebbi lxedma, s-id-yefka aɣrum d azedgan, ilaq ad yettḥarab fell-as, ad yernu ttwab ar Ṛebbi. C'est-à-dire ad yettawi un salaire, lajer n l'institution neɣ yettwaxellaṣen neɣ privé, neɣ ama privé ama public, ad yernu lajer ar Ṛebbi, ma yexdem lxedma-nni d tazedgant, ad yefreḥ yes winna imi ara yexdem lxedma-nni. Umbeɛd winna ad iruḥ, ama d amɣar, ama d tamɣart, ama d akken yebɣu yili, ad s-yedɛu, ad s-yini rḥem waldik, ad s-yini awal lɛali, ma ur s-t-id-yedɛa ara ɛinani, ad s-yini deg wul-is, ad s-yini bnadem akken ixeddmen dakini, ad ibarek Ṛebbi deg-s, neɣ akken qqaren s taɛrabt, بارك الله فيه. Donc, c'est très important. Ẓer la jeunesse-nneɣ.